Tuni bantuk ah ti bantukin caan ṭha, caan sunglawi a kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Tuzing bantuk ah siseh, COVID-19 ruangah i pumh khawmh kho loin um ko hmanh hna usih law online in a ṭha bik in caan hman khawhnak kan hmuh ṭhiamṭhiam ca zongah kai lawm i Hakha net in sermon ding zong siseh, thawngṭha bia thazaang i peknak in caan ṭha ka hmuh khawh caah kai lawm. Caan a ka petu cung zongah tampi lunglawmhnak ka nei. Pathian tu nih thluachuahnak an rianṭuannak a pe ko hna seh. Tuzing ah caan tawite lawng kan hman lai caah Baibal Cathiang chungah kan van lut colh ko lai. Tuzing ah kan zapi tein kan i ruah ding ah kai thimmi cu Johan a ngan 33 a hme 34 kha si lai. Jesuh nih cun nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. Pakhat le pakhat nan i dawt ahcun mi vialte nih hi hna hi amah a zultu kha an si tiah an in hngalh hna lai tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah ang pekpiak ko seh. Tuzing ah a tlangpi in chim ka duhmi cu dawtnak kong hi a si. Jesuh nih nan i dawt a si ahcun nan i dawtnak kha mizapi nih an hmuh tikah a hnu zultu an si ti kha an hngalh lai tiah a ti. Jesuh a hnu zultu kan si ti hngalh khawhnak a ṭha bikmi hmelchunhnak cu i dawt hi a si ti zong kha pakhatnak a chim ka duh. Tuzing ah tlangpi tar ka duhmi cu dawtnak kong chim hi daithlang hlah u si ti kha chim ka duhmi si. Dawtnak kong chim hi a nuam tuk. Tha zong a tho, mi lung zong ah hnangamnak le ṭhawnnak a kan pek kho deuh. Asinain kan chim bantuk in kan tuah kho tawn lomi hi a poimi cu si. Nain a tuah khomi minung zong tampi an um ve ko. Atu kan nunnak ah a chim cu a fawi nain a tuah hi a harmi sinak a si caah a harmi tu kha kan i zuam dingah thazaang pek ka duhmi zong cu a si ṭhiamṭhiam. Atu kan nunnak ah hin suimilam ṭem khat chung te lawng caan ngei u sih law a hmasat bik ah aho sin ah dah phone kan chawnh hnga? Cun zei bia hi dah kan chim hmasat hnga? Asiloah mi pakhat nih kan in thah cang lai, nazi ṭem caan khat te lawng na ngeih caah na duhmi chim, na duhmi tuah kan ti hna sehlaw aho sinah dah phone kan chawnh hnga? Aho sinah dah zei kong dah, zei bantuk kong dah kan chim hnga ti kha hal ka duhmi zong a si. Johan 13 chungah Jesuh nih dawtnak kong a kan cawnpiak. Dawtnak kong chim hi kan daithlang bak hmaan tein Laimi a tam deuh cu dawtnak kong chim hi kan ningzak, a daithlang zong kan daithlang. Thih lai ah dawtnak kong hi chim a si lo. Asiloah ruak cungah dawtnak kong hi chim a si hrimhrim lo. Chim dingah kan ruah tawn. Mi tampi kan nunnak ah ruak cung lawngah dawtnak kong kan chim tawn. Thih lai lawngah dawtnak kong tampi kan chim tawn. A si hrimhrim lo. Kan nun lio tu ah hin diriam tein dawtnak kong hi tampi in chim usih ti zong chapchih ka duh. Korin kuat khatnak 33 33 chungah zumhnak, ruahchannak, dawtnak a um tiah ti. Dawtnak a lianngan cemnak zong a kan cawnpiakmi si. Mi pakhat kan dawt tikah lawmhnak an ton tikah kan lawmhpi ve hna. Ngaihchiatnak an ton tikah kan ngaihchiatpi ve hna. A ruang cu kan dawt hna taktak caah a si. Harnak an tonmi kha kan i hrawm. Buainak an tonmi zong kha a phi chuak kan kawlpiak hna. Zeiti in dah hi an tonmi chungin ṭhatnak lei ah, lungṭhawnnak lei ah, thazaang ṭhawnnak lei ah kar an hlan khawh lai timi a lamkip in kan kawlpi tawn hna. A ruang cu kan dawt taktak hna caah a si. Kan dawt tuk lomi minung hna kha harnak an ton tikah, lungretheih ngaihchiatnak an ton tikah kan kaa men in cun kan hnemh ko hna lai nain kan thinlung taktak in an harsatnak he dihlak in kan i hrawm kho lai lo. Asinain kan dawt taktakmi minung hna cungah cun kan thinlung kha kan bungh caah an zeizong te kha kan i hrawm khawhnak a si. Cucaah dawtnak kongah pakhat le pakhat kan i dawt khawhnak dingah a ṭha bikmi cu hmaitonh tein pakhat le pakhat hmaitonh tein kan i ton khawh lo a si zong hmanh ah phone tel in tuchan cu i chawn ko hna usih. Tuchan cu online zong a ṭha tuk ko, telephone zong kan nei dih ti awk khan si ko. Hmaitonh tein dawtnak kong chim ding caan kan ngeih lo zongah phone in chawn ko usih. Kan dawtnak kong kha phone in chim ko usih. Phone kan chawnh i an tlaih lo zongah cakuat te chiahtak hna ko usih. Kan nupi sinah maw, kan hawinu sinah, kan nu le kan pa sinah, kan nungak tlangval hna sinah dawtnak kong kan chim manh lo hmanh ah hmaitonh tein kan ngaih lo zongah, phone kan chawnh an tlaih lo zongah cakuat te chia ta usih. Kan dawt ko dawkaw timi te cakuat hi chia ta ko usih. Cucu a biapi taktakmi si. Zeiruangah kan ti si ahcun minung kan nunnak ah kan i dawtnak ah hin kan i pehtlaihnak ah innchungkhur khar zong siseh Khrihfabu khuatlang zongah dawtnak kong chim hi a nuam tuk. Dawtnak kong theih hi a nuam tukmi si. Nu le va chinchin ahcun nupi le pasal karlak ah nu le va fale he kan i pehtlaihnak kong zong siseh kan dawtnak kong chim hi pei theih kan duh bikmi si cu. Kan hngalhfian khawh chinchinnak dingah Laimi a tam deuh cu kan rak tuah bal theng lomi thil zong tampi um tikah kan dawt ko tiah van ti dingmi khi kan thinlung zong in kan theih ko. Kan thluak zong nih a theih tuk ko nain kan kaa chuak bak i van chim ding hi kan i harh tuk tawn. A ruang cu kan chim tam lo ruang zongah a si kho men. Asinain kan dam lio caan te atu kan nunnak kong ah hin hmailei ah tuni ah kan thi lai, kan thi lai lo, thaizing ah kan thi lai, kan thi lai lo tiah ahohmanh nih caan ri kan khiah khawh lo caah hin atu kan nun chung te, kan dam chung te hin dawtnak kong chim hi tam deuh i zuam ko hna usih ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Adam le Evi hi an sual ko nain Pathian nih nannih cu nan sual ai pat tiah a chia hrimhrim hna lo, zeirel loin a kaltak hrimhrim hna lo. Pathian nih a dawt tuk hna caah an sual ko bu in taklawng in lawngfang khek tein an um ko bu in anmah tein theipi hnah tein an i hup, an ningzahnak an i huh i cuticun an um ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih nan sual ko tiah chiahtak hrimhrim hna lo, zeirel lo an um hrimhrim lo. A dawt taktak hna caah theipi hna an rak i huhnak chungin saphaw ah a thlenpiak hna. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Theipi hna ai hupmi ningzak in a um cangmi kha dakaw a dawt taktakmi hna an si ko caah khati khan chiahtak loin a a si kho lo cu te tiah theipi hnah nakin a ṭha deuhmi saphaw khan an nunnak kha a thlenpiak cu a zoh sawh hrimhrim hna lo. Jesuh nih kaan dawt tuk hna, cucaah nannih zong pakhat le pakhat nan i dawt ve awk a si tiah a kan timi hi vawleicung bia vialte lakah a sunglawi bikmi a si. A kan dawt taktak caah a kan dawtnak langhter i a lu tiang a hlohmi a si. Cu bantuk in nannih zong rak i daw ve u. Cuti nan i dawt si ahcun ka mi nan si kha an hngalh lai tiah a ti. Jesuh Khrih a mi kan sinak zong kha Buddha bata an si zongah, Muslim an si zongah, Hindu an si zongah kanmah chung cio cio zumtu hna chung zongah fiang tein an hngalh khawhnak dingah dawtnak he tampi in langhter ko hna usih ti zong kha van chim ka duh. A donghnak bik ah Jesuh nih kaan dawt tuk hna, nannih zong pakhat le pakhat i daw u tiah a kan ti bantuk in kan dam lio ah hin i daw ko hna usih. A dammi kan si rih, kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A dammi kan si rih, nu le pa sinah siseh, u le nau sinah siseh, nu le va karlak ah siseh, nungak tlangval a simi hna zong nih siseh, kan nu le kan pa kha kan in dawt tuk hna ti chim hi daithlang hlah usih. Kan nupi le sinah, kan pasal le sinah kaan dawt tuk timi kong chim hi daithlang hlah usih. Na nungak, na tlangval sin zongah kaan dawt tuk dakaw timi kong chim hi daithlang hrimhrim hlah usih. Kan u kan nau sin zongah kaan dawt tuk dakaw ti chim hi daithlang hlah usih. Zeiruangah kan ti si ahcun hi dawtnak kong hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Jesuh zong nih kaan dawt tuk hna a kan ti lengmang bantukin nu le pa karlak le fale le nu le pa karlak ah, nupi le pasal karlak ah, nungak le tlangval karlak ah, u le nau karlak ah hin kaan dawt tuk timi kong chim hi daithlang hlah usih law cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrih nih a kan dawtnak kong chim hi daithlang hlah usih. A kan dawt tukmi kan si i cu bantuk in kannih a kan dawt tukmi zong hi a kan dawtnak kong tehte kan khannak kha midang sin zongah Khrih nih aan dawt tuk takaw timi dawtnak kong chim hi daithlang hrimhrim hlah usih ti kha tuzing ah ka chim duhmi si. Kanmah le kan i mah kan i dawtnak kong chim hi daithlang hlah usih. Jesuh Khrih nih a kan dawtnak kong zong kha tampi chim ding kha rian kan ngeih caah daithlang hlah u si ti kha tuzing caan ah pakhat le pakhat kan i dawtnak kong he pehtlai in dawtnak kong chim hi daithlang hlah u si ti hi tuzing ah thazaang kan i pek khawhmi le kan i ruah khawhmi siseh law kan dihlak caah kan biakmi kan Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tampi ka lawm.